Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Srianti Lode, nomor urut 12 kelas 81. Di sini saya akan mempraktikkan mantra mabeda. Allahumma kamahan santahalki fahasingalki. Barakari Allah Ta'ala. Bedari Nabi Yusuf upa endre rirupamu, umacaya rirupamu. Cahaya Nabi Yusuf, cahayamu. Baraka Nabi Yusuf, barakamu. Muturan si pada bidadari rilala surga 270 wendina purana tuda poting mucayamu piri alisimu yamanenna pada muturi pancaji ri Allah Ta'ala. Makita memuji manang kum payakung baraka la ilaha illallah. Nah, sekarang saya akan mempraktikkan mantra mandi. Pertama-tama kita membaca doa sebelum memasuki WC. Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khaba'its. Nah, kita mulai. Wae bubukna alipatima ucemeangi. Wae pole ri Mekah, jenne pole surga. Ucemeangi nyawaku watakaleku tamateka tamacuaka kumalolo. Pulana ma baraka.